satu lagi. Banyak sudah kunci akhirnya kayak gini. Ini masih yang biasa tapi gampang aja yang kayak gini sih, bisa diganti-ganti. Mereknya ini ada bekas-bekas pemakaian, wajar sih. Drumnya Peace apa sih itu? Terus apa nih? The drum do the talking. Ini buatan Taiwan, mereka Peace. Kita coba. Oh ini karena dari kayu jadi besar banget. Kita coba tunjukkan. Besar, kurang lebar.